Mɛ nhiam min go̱o̱rä latdä, jɛn kui̱ ma na rɛk mɛ panɛ cɛ lat. La kɛn min go̱o̱rä bä kam yɛ, tëëkɛ group chat mi tekɛn thi̱n. Kɛn i̱ ti la ji̱ tɛran tekɛ group chat mi tekɛn thi̱n. Ci ni rɔɔdɛ la thi̱n kɛ ciöt ti gööl ti la ciötkiɛn. So jɛn guak käm kɛn information ni kɛn diaal raar thi̱n. Ɛnɔ mi tëë mi go̱r kɛn lɛt kɛn. Anɛ ŋa̱l a ŋäc. Group chat mɔ nɛ WhatsApp chat. So jɛn gua̱l a kɛn duɔl thi̱n. So kɛn ni ti la nɛɛkiɛn bä ti la mɛnhikä kɛn mɛnhi nɛn di kɔŋ ti te nɛ kɛɛl. So kɛn käm ni liŋ mɔ ni mɔ ci nɛ rɛc kɛ jɛ. So information ti käm ni kɛ jɛ ti ni kɛ clear thilɛ kac thi̱n. Mi la plan kɛ lɛw la kɛn a lɛ lɛt kɛ la kɛn a jɔc kɔ bɛ tuɔk kɔ mi ci nɛ lar yɛ te la wa tuɔk ɛ ci ɛn go̱o̱r a lɛt yɛn ɛ lɛt. Mɛn go̱o̱r a dee lar yɛ kɛ käm ni yɛ la information ɣöö nɛnɛ. Diɛw jɛ cia liŋ kɔn nɛnɛ ci kɛn thul biɛl ni nöŋ kä Thabia. La kä police station. Min te kä Arat Kilo kɔn nɛnɛ bi Nuɔr ben kɔt thin kɔ ci Nuɔr ɛ lo̱k ɔ bi kɔ kɔt kä Manaria. So mi jɔc kɔn nɛnɛ. Ɛ mɛn mi thɛk thiak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛ ci mi la wan nɛnɛ one plus one guic ɛ ci dee cam kɔ di ŋa̱cni ɛ kɛ rɛw. So guic jɛ kɔn nɛnɛ mɛth ɛmɛ mi nööŋ kɛ thul biɛl ci na jiɛn guɔ mi kä gas kä ŋa̱t kä Manaria ca thul biɛl nyɔk ti̱ni kä police station ɔ bi Nuɔr ɛ kulɛ ŋa̱c kɔn nɛnɛ yɛn ɛ ci jal ca tuɔk kua ben. Mi a tuɔk kä police station ba nyɔk ti̱ni ba nyɔk ti̱rɛ jɔ. La tɛm ruac kɔn nɛnɛ bär ka go̱o̱nyä gɔny kɛn kumɛ. Ŋa̱t ɛ buny ka go̱o̱nyä. Buny thul biɛl gɔny kɛn kumɛ. So yɛn dee guak kɔn dee yɛn ku pal rɔɔdun piny kɛn wulɛn dee kɛn go̱o̱ny kɛ buny la kɛn. Kɛ buny kɛn pin kɛn ɛ yio̱w. Ni di jek nɛ yio̱w kɛ kɛn nu kɛ Gambɛlɛ kɛ Nuɛrɛ. Ɛ kɛn ko̱tɔ kɛn jɛl ciɛŋ dɔ. Thilɛ mi cam nɛ. Thul biɛl kɔ ci nɛ kɔk wä bikɛ ben te cuŋ ɛ ba. Ɛ dee ji̱n federal mɛn Ɛŋu lät ɛmɔ kä ɛŋu car ɛmɔ ni ɛŋu lar ɛmɔ ni kɛ kui̱da. Go̱o̱nɛ yɔn nɛnɛ mi ciɛn ɛmɔ ni bi ŋa luɔ̱c nɛ kɛ pɛth. Pin kɛ nɛ yɔn nɛnɛ bi nɛ lät kä Manaria ŋa̱c kumɛ jɛ. Kuec lɛ lo̱k ko̱n nɛnɛ Manaria mi ɛ duŋ Nuɛrɛ. So go̱o̱nyɛ mɛ te jɛ kɛn ɛ tuɔk kɛ thak ɛmɛ. Mi wiɛn cop ko̱n nɛnɛ tuɔl yɛn. Wä yɛn jiɛn. Wä yɛn kɔt kä Manaria mi kä na go̱o̱nyɛ guamɛnɛ la cuk na ko̱n nɛnɛ bam thul biɛl dee kɔn dee kɛ luɔc kä Manaria te kɔn thinɛ nɛ. So wi̱c is moc yɛn kɛ baŋ ɛ nyɔk. Yɛn i̱ ti la Nuɔrɛ. Dee yɛn ɣɔnɔ dee yɛ rɔɔdun kap cuɔ̱ŋ. La lia̱a̱ jaathin. Lia̱a̱ ŋotdɛ. Ŋotdɛ bi na li̱w. Lɛr ni yɛ la lɛr mi thuɔ̱k. Thil mi pen ɣɔn nɛnɛ bikɛ na näk. Mi cia cak cop kä jɛn Manaria. Ma bi yɛ pen ɣɔn nɛnɛ li̱w na ɣɔn thilɛ jɛ. So dɔ̱ŋ dee yɛ pal koth kiɛ dee yɛ pel kɛ ni da̱r ɣɔn ni diɔ̱k dee yɛn kulɛ ŋuan la bia rɔ kul dee thin nɛnɛ ci mal ben. But cɛ dee kɛn cɛ tuɔɔk. Cɛ bɛ tuɔɔk nɛ bɛ tuɔɔk nɛ bɛ dhil tuɔɔk. So information ɔ käm nɛ yɛ la clear ko nɛnɛ. Ko bi ni ŋuan li̱w at once. Cäŋ ni lia̱a̱ ram kɛl la li̱w teny. Bɛ la wawa. So go̱o̱nɛ yɔ nɛnɛ dee information ɔ dee yɛn carry out. Cua jɛ go̱o̱r ɔ nɛnɛ bɛ te ni di bo kɔt kä Manaria. Ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ cua yɛ wä yɛn diaal. Buny puɔ̱ny nɛn bikɛ ben kä nu lɛn. A te ji̱ kɛn go̱ny tuɔk kɛ kumɛ kɔn ɛ näk buɔth kɛ ci kuak kɛn ci kɛn lɛt. So lɛr ɛmɔ ni jɛn go̱o̱rɛ lɛ nɛ yɛ käm nɛ yɛ kɛ jɛn thaŋ yɛ thak ɛmɛ. So ca lat pan kɛ ba nyɔk lat ɛ tɛ kɛ go̱o̱rɛ bɔ lɔcdun ɛ gɔaa. Nɔ lia̱a̱ Nuɔrɛ kɛl bɛcɛ lɔŋ ci ɛn kula ŋäc ɣöö nɛnɛ mɛ nɛ kɔn ɔ ɛŋu. La kɔn canɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ amarar kɔn canɛ kɛ päl. Kɔ te tha̱a̱ŋ nath cuŋ kɔn kɛl kɔ amarar kɔn diaal riwdiɛn te tha̱a̱ŋ nath gɔw ci kɛn ɛlɔŋ te tha̱a̱ŋ ɛn tekɛ lɔc Nuɔrɛ duŋ nɔ. Dual kɛn thil gua̱ lat kɛn ɛ kɛ jɛ. Kɔ wi̱c lat ba jɛ woc kä kuɛn wun ti thi̱n dɔ̱ŋ bi jiɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ nath yɛn kɛ tɛkɛ thaak ɛmɛ kɔ nɛnɛ ci kɛn action ti gɔw kɛ kui̱ do̱ran kiɛ gaŋ kɛ Nuɔrɛ kɔn ci kɛn kɛ lat. Kɔn ɛ te guic guamɛn dee kɔn mi ciɛɛr kɔn ɛ. So dee nɛ kɔn kulɛ jek kɔ information ɛmɛ dee kɔn luäk dee nyi muɔl luäk dee ram bä dee wec dee luäk run. Lia̱a̱ jaathin ŋotdɛ. Kuanɛ yɛ guic kɔn ɛnɛ ca lat pan. Mɛn mi thiek thiak mi ci dee cam. Mi ba jɛ bä näk ni lɛn. Kä ci rɔ tiec kudɛ gua̱n tɛr. Dee ci kulɛ päl kɔ ci kudɛ. Kiɛ dee ci päl mi ti dhɔru. Gua̱c i̱ dee jek thi̱n ɛ gua̱a̱mɛth. Mi ti dhɔru thil duɔ̱ɔ̱p dee i̱ jek ɛ jɛ. But cɛ ben cɛ i̱ ben näk ni dhɔru. Ma bärɛ dan dhɔran ɛ nu lɛn. So mi ba kɔn ben näk ni lɛn ŋuŋ pen ɔ dee kɔn näk ma na rɛk ɛ jɛ ma. Thilɛ jɛ. So ɣän ɛ jɛ ko̱n ɛnɛ bia rɔ̱dun gaŋ. Gaŋdun kɛ rɔ̱dun te ti ni ŋuan cuc kɛ. Nɛ kiɛ näk buɔth kɛ gua̱a̱m mi thil gua̱c jɛ kɛn yio̱w thi̱n kɛn gat kiɛn. Kɛ yio̱w jiɛ kɛ kɛ Nuɛɛri thilɛ mi ca thilɛ gua̱c jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Kɛn thilɛ kɛ yio̱w. Income diɛn janikɛ, income diɛn ɛ dee moth kä ruaadɛ. Thilɛ ram tekɛ income kä kɛ kɛn diɛn. Ɣöö dee business lat di dee kɔŋ lat ci kɔn pɛrɛ kɛ. But wi̱i̱ kɔn rɔ̱dan kap cuɔ̱ŋ, bi kɔn rɔ̱dan kap cuɔ̱ŋ. Puɔ̱ny ci kɛn kä rɔ̱diɛn, mɛ puɔ̱ny in buny bikɛ ɣöth ni nu lɛn. So canɛ min nyuɔth gɔɔn in te kɔn luaŋ rɛy Gambɛl. Mi lat kɛn thilɛ kɔn luaŋ, luaŋdan canɛ nyuɔth kɛ ta̱a̱ gɔɔn in ba rɔ̱dan control gua̱a̱th te kɔn thi̱n ci kɔn bi jal. Jɛn a go̱o̱rä dee lar yɛ. Mi ciɛ jɛn ɛmɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ mi rɛy kɔn kɛ jɛn. Raan ti dual kɔn ɛnɛ tek ɛn mi cɛ information mi cɛ nɛ mi ca liŋ kä cɛ biɛt kɛ jɛ. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri diɔk ci Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ci kɛ wä li̱w kä diɛ lɛ ben bel rɔɔdɛ nɛnɛ ci ca lat ɛnɛ. La ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ la jek kɛ jɛ bɛc. Of course dee ram mi dɔ̱ŋ guic ɛnɛ mak nɔk ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ media, lat ɛnɛ mi ciɛ jɛ nɛmɛ. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ, thilɛ ran mi ca näk thilɛ ŋuc. Ni, but ni ca näk dɔ̱k in dial kɛ ciɛ marä. Nuɔ̱ɔ̱r kɛl ba näk ɣɔni, Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ba nyɔk näk run ŋut ɛ bɛ ji̱ näk. Ram, thilɛ gua̱n tɛɛr mi dee jɛ ben pälɛ cɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ thuk. Thilɛ gua̱n diɛ jek thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ lo̱ŋ. Bɛ kɛ thuk kɛn diaal i̱ yɔ bɛ jɛ ben mat. Cuɛ guic ɛn ɛnɛ gua̱n tɛɛr mi näk ciɛ muɔ̱ɔ̱r ciɛ ram mar yɛn. Ɣɔn ɛ jɛ gɔaa kɔn ɛ bia ŋäth ɛ gɔaa. Kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ tɛɛr kɔn in minä. Cua yɛ dɔ guic ɛn ɛnɛ ti raar thi̱n, mi guic rɔ ti raar thi̱n ti kɛ mäni. Thilɛ mɛn, thil ram lenyä kɛ mɛn kä yɛ, ca lar yɛn wal kä ba nyam lar. Information ti jiäk kä jiäk kɛ ni kä kɛ. Kä ɣöö kɛ ciɛ mar nak tɔ ŋa̱c jɛ bi kɛn bä näk run, cɛn dee go̱r dee biɛt kɛ min latdä. Ɣɔnɛ jɛ kɛ ɣöö bia liŋ, cua yɛ jiɛn, cua yɛ ko̱t, please, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, manä kɔ, yɛn ti män ti ŋuan ti bum wi̱diɛn ɛlɔ̱ŋ ti la lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ci kɛn duɔ̱ɔ̱r liŋ. Bikɛ ca kɔ näk yɔ, bikɛ ben wiee kä Nuɔ̱ɔ̱ri lɛn, bi riɛk bɛ ben thuk kä Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ. Guys, mi tëëk duɔ̱ɔ̱p mi jek yɛn a thi̱n, mi dee yɛn kɛ luäk ɛ yɛn kɛn Nuäär tɔ̱ ti go̱o̱r ɔ dee kɔt tɔ̱ni la rɛɛkɛ. Tɛ buny ka go̱o̱nyä kɛ kumɛ. Go̱o̱ny buny kɛ kumɛ ciɛ go̱o̱nydan kɔn Nuäär mi la kɔn wa guɔp kɛ thi̱n muɔc kɔn yio̱w thi̱n. Go̱o̱ny buny ɛ go̱o̱ny bɛ bec la wen nhial. So lɛ dhi bɛ wä mot jul bɛ thiec. Kɛnɛ thäŋ kuec kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu pen yɛn ɣöö nɛnɛ dee na kɔt kä man kä ŋa̱t ɛ kä Nuland ɣöö nɛ kä man a rɛɛn ɛ gua̱a̱th ɛ te thi̱n. Kɛ ŋuɔ̱t Ethiopia ka̱n pen ɣöö nɛnɛ ci gua̱a̱th mɛ jɛ dee te man a rɛɛn. Mɛn a rɛy da kɛl kä Gambɛla. Gambɛla kilil a wi̱c di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ni a puɔ̱ny zuni ci ma kilil, ci ma state. Zuni ti tiɛn ti kui̱ni kɛn la ti nani Manara ni diɔk Manara ni ŋuan. Ca kɔn dee ben pin Manara kik, ca na ben dol Manara kɛl kɛ ruadɛ. Kɛn dee kɔn ti thina. Gambɛla kilil dee tek Manara ni rɛw, dee tek Manara ni diɔk mɛn ni ŋuan mɛ dhiec ji̱ calal. Bɛ thur dee tek Manara, umini ŋa dee tek Manara. Yet thim both a Manara mɛ rek calal. Ɛn a gua̱th a tek Manara. Manara kɛl kä ruarɛ ci yɛn dee ni dial la thin ɔ nɛnɛ jɛ la Manara Gambɛl. Nɛ mɔnɛ kɛl wä mɛn mɛ thɛk thɛk mi ci dee cam yɛn Nuɔrɛ. Ɔn a jɛ bia guic mi ci jɛ nɛ mɔ. Kɛl mɔ cɛ nɛ go̱r nɛnɛ dee kɔn cɛ wä du. Min dɔŋ, dee nyɔk, lɛr, Thaŋ Kuey. La cɛ ji̱n ji̱n Thaŋ Kuey. I know. Bi ŋuaŋ nin kɛ riet kä. Mi go̱o̱r ŋap rɔɔdu, ŋap rɔɔdu. Ni a kɛ ba nyam. Ba gua̱k kɛ lat dini ciaŋ. But cäŋ bi mi gua̱ lat ɔnɔ ba lat ci mi gua̱ ci lat. Kɔn thil kɔn tɛr kɔn jɛ. La ji̱n ci di̱n ɣöö nɛnɛ i̱ lo̱k ni Nuɔ̱ɔ̱ri. But ti kɛ diw. Ti kɛ diw lɔc kɛnɛ diw pɛlɛ. Ko pɛl. Mi ji̱ ram pɛl pɛl. La ja̱ ŋi̱ci ɣöö nɛnɛ mi lat kɛ mɔ iŋɔ. Ɛnɔ. Ko ji̱n, jɔɔcɛ ni kä thok bunyni mi ruac kɛ ji̱. Ɣöö ti kɛ diw. Ti ŋuan wän ji̱ lɔ̱ŋ. Ti lat kɛ ɛ wä mot julu ti kuec cɛ wä duk kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n duŋ yil pi̱th rɛy rɛ̈ɛ̈k kä larɛ. Ti diaal di ca yɛ dee wänɛ kɛ. Jɔɔcɛ kin pi̱th rɛy rɛ̈ɛ̈k kä larɛ. Kɛ rɛɛk larɛ ni tek rɛɛk rɛ̈ɛ̈k kä larɛ. Thok buny ruac kɛ kɛ. Ni ji̱n ci ruac kɛ jɛ. Mi ci pi̱th rɛy rɛ̈ɛ̈k Gambɛl. Thin wan kɛ na kɛ bär tɛ ci kɛn di dee wän. Gua̱a̱ pith thi̱n ɔ, kɛ ci pith kä kɛm, ci cu ben rɛɛk straight, ci ben jäŋ cu mɛth. That's why jɛ la dɛɛk duk kɛ kɛn na marat tɛ thi̱n tɛ. Ji̱n mi pith rɛɛk di duɔl la ŋa̱c mi luŋ pɛlɛ mi ca i̱ cɛ wä duk kɛ jɛ. Mi kua ji̱ cɛ wä duk di ŋa̱c nɛnɛ kua cɛ wä duk ni jɛ. So, kɛ ti kɛ rɛɛk pɛlɛ, bi na ruac kɛ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi liŋ kɛ jɛ. Kɛ ca wä nɛn loc riɛ dɔrä, kɛ loc dɔrä. So, which is, ta, te pɛl thi̱n ɔ ni bi na ruac kɛ ji̱ kɛ pek pɛlɛ du. Kɛ jɛn bɛ wä lɔc kɛ jɛn. Pek pɛl du ɣöö ni nɛ. Nakɛ dämuɔr, nakɛ guur, yan kɛ guur ku, na, yan kɛ muɔr ku. Kä thil mi laari, kä thil mi loc mi te. Cɛn guic ɣöö nɛ nɛ tëëkɛ pɛl mi te kui̱du kui̱c mi gölä. Nɛ mɛ, ɛ game mi kua destroy ni Nuääri duac kɛ kɛ dual kɛ jɛ kä Gambɛlɛ, mi ba jɔc kɛ ɣöö nɛ nɛ thil kɔn luɔt, kiɛ thil kɔn luaŋ mi lät kɔnɛ, kiɛ thil kɔn mi ŋäc kɔnɛ rɛy Gambɛl, kui̱c kɔn cuɔ̱ndan, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn caŋ kɛ kɔn ɛ jiäk kɛ jɛ, kä ti̱t thi̱n. Gambɛlɛ tɛth ɛ thiaŋ, ti, ni diaal over dee la 90% kä thi̱ji̱n ni Gambɛl diaal kɛ Nuääri. 90% kä thi̱ji̱n ni diaal, tin ca yiɛn kɛ diaal kɛ Nuääri. Ɛŋu ci rɔ lɛ thiec ɔ? Cäŋ duer mi tɔt, duer mi tɔt bi ciɛ muɔr ja wakä yiɛn kɛ jɛ. Bi dämuɔr ja yiɛn kɛ jɛ. Gur ja yiɛn kɛ jɛ. Duer mi tɔt kä ruada. Sui thak man. Bi lath ni kɛ. Ante na Umod Julu, kal wara da cu Gambela minim, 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 salam yella. Bek. Game, lɛ diɛn a game. Ya dara ka cu ya lo game nɔ, lɛ diɛn a game. Game go̱r yɛn nɔ nɛnɛ. Bi na kulɛ thuk, bia kulɛ survive ya te wi̱i̱ kuɛrɛ kɛ do̱p kɔ gaŋ yɛ rɔɔdun ca rɔ kɛp kɛ. Li rɔ kɛp kɛ ram näk Ciɛ Muɔrɛ. Umod Julu, näk Ciɛ Muɔrɛ. Kui̱r lɛ kɛp kɛ jɛ kɛl mar rɔɔdu kɔɔrɛ kɔn nɛnɛ. Bi ji̱n randɛ. Sɛ lɛ zim in dee lat ji̱ mi ciɛ jɛn ɛmɔ wä nɛnɛ. Gambɛl cu cieŋ thin la bi rɔɔd bar thin. Mi cɛ ji̱ dhal bɛy ni ji̱kɛ ni dee cieŋ Gambɛl ni wal. Ni dee te Gambɛl ni wal amarar dial kɔ riw dee ŋuan tin go̱o̱p bäth amarar wi̱c kɛn dial ka raar cikɛ dhɔŋ raar tin ŋäc jɔn nɛnɛ dee ran luɔc gua̱n tɛɛr dee luɔc dee. Cikɛn tekɛ system. Ci lan ni tin guic ji̱ lɛ ni, bi wä kɛ Asia, tin ci graduate kɛ Asia, kɛnɛ thank you, cikɛ lat kɛ system. Ca ilɛ luäk. Ca ji̱ luäk yɔ ci ran woc ram ci woc ba wa gua̱n tɛɛr kum, bi ji̱ ŋnɔ nɛnɛ yɛn ni jɛ, cieŋ ni jɛ la nɛn tɛk ti ji̱n. Dee kɛn ji̱ na dual dee. Duŋ nɔ ji̱ ran mi yɛn kɛ ji̱ kɛ kui̱ duru. Guɛy jɛ thil mi jiɛk thin ɛlɔ̱ŋ. La luaŋ tɔt tek ji̱ mɔ ɣɔn kɛ bi nyuɔth ɣɔn nɛ nɛ ti kɛ ciɛ marɛ kɛ bäkɛ lɛt kɛ duɔr kɛ duɔr dɔŋ bäkɛ lɛt kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Kɛ ji̱n min bɛlɛ kɛ cin ji̱ bɛl kɛ ji̱n ti kɛ riɛk pɛlɛ bɛlɛ ni nɛ ti kɔn la makar ni kɛ makar ni kɛ riwdiɛn kɛ ji̱ Gambɛl lɔŋ ci kɛ ciɛ Gambɛl kɛ dup ti ŋuan. Bɛ yɛ thim kɛ ji̱ Gambɛl thil gua̱ dak dɔk wä thin ji̱n ji̱ la ji̱ di̱t. But a makar ni ku mi ci kɛn ji̱ advice nɛ nɛ ni nak kɛ ciɛ man kɔn. Thilɛ guɔ bi kɛn ji̱ naŋ thin. So which is nɛ tɔn bɔ kɛn dial kɛ dam. Ti ŋi la ta cɔ diŋ ga̱y nɔ a pam gɔrɔ de thin. So lɛ zi go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ ante. Bɛ ras kɛ ras ikä tɛmɛ kakar. Okay. Ruacni kɛ rɔɔdu kɛ rɔɔdu. Kä Gambɛlɛ kɛ li̱w ni di ci li̱w kɛ tɛmɛ ti thin ni kä Nuɛri kɛn kɛ mɛ li̱w kä kua̱r dial i̱ ci ruic, to be honest. Ci na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Kal cal ki sultan wä likɛk mi ci kuäär luäŋ ber piny. Lɛ la sɔc gi baba ka sultan lɛ. Mi ci kuäär ci luäŋ ber piny kɛn ni ram mi dɔŋ. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛn bi na li̱w bi riɛm lo̱ny kɛ tädu nɔ. Thom ni kɔm ɛ ram mi dɔŋ wä kuäärä. Please, thom ni kɔm ɛ ram mi dɔŋ wä kuäärä. Ciɛ muɔr ca thuk tädu. Kɛ cɛ ji̱ dhal ɛn system ɛ cɛ ji̱ dhal lɔr wuni. Ɛmɔ di ji̱ lu ci gem di ciɛ bi luäŋ. Ci gem di ciɛ bi luäŋ. Bɛ ji̱ duec ɛnɔnɔ kɛ ciɛ muɔr bɛ jaŋni ci kɔ bi kuac kɛ ciɛ muɔr kɛn diaal. Cia bi rom nyɛn kɛ. Bi ji̱n gua̱n tɛɛr yɛn. Jɛn lɛl lak rɔ la ram mi gɔaa kɔ thilɛ bar mi liŋi te yɛn kɛ kä Gambɛlɛ. Ci min jiäkni kɛ yɛn kɛ kɛ. Ci bi kɔ thilɛ gɔaa bi jek thin. Bɛ ilɛ la gua̱n tɛɛr kɛ ciɛ muɔrɛ. Ji̱n ɛn guamɛ. Bi ji̱n gua̱n tɛɛr nuɔrɛ. Bi kulɛ gɔaa guami kä ciɛ mɔnɛ. Ɛŋu ci gudu nɔmɔ. Mɛth mɔ dee ji̱ cam. Mɛth tɛk tɛm ci jɛ nɔmɔ. Guɛy jɛ. Ci mɛ dee ji̱ cam. Min dɔŋ. Tëëkɛ lɛr mi go̱o̱rä nɛnɛ bä lar. Dämaar Nhial Dak. Kä go̱o̱rä jɛ nɛnɛ. Ca go̱o̱r diɛ yɔt kä diɛ jɛ ca la cɛ jaŋ message cɛ text ni. Kä go̱o̱rä di ruac kɛ jɛ kinyɛ go̱o̱rä biɛ loc. Ma la dämaar an a lät ca lät. But ɛn ca nɛn ɛ wä nɛnɛ. Ca ilɔ dämaru, thaŋ kuɛ jɔak. Ci ji̱ lat kä system. Ci ji̱n ɛ amarar mi ca ilɛ cuɔm ni kä kantiba. Ɛn ca gɛrɛ mu ca ga̱a̱c kɛ wä nɛnɛ kanɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä nɛnɛ. Ɛ ji̱ ram dee lɔ wä kä kumɛ. Kɛ tin ci tuɔɔk kä kɔn nɛnɛ kɛ ɛn kɛ ji̱ jäl kɔn kɛ ɛn kɛ ji̱n kɛ cuɔl biɛl kɔn i̱ di jäl kɛ. Ɛn ɔ di lɔ wä kä system min gizɛ mɔ mɛ go̱o̱r ɔ yɛn ji̱ ji̱n puɔ̱ny ji̱ nhial. Mi cäk ji̱ kɛn ciaŋ. Di lɔ mat dämaru mi ci lɔ tiam lɔŋ kuay jɛ kɔ lɛ di kä UN ti kɛ yieku a kɛ ma lɛk. Yɛ thamar kä sɔnɛ ci gɔr. Mi dee lɔ tiam lɔŋ di wä rɛc ɛn cɛn a ŋäc. Ɛnɔ. Duŋ nɔ Mɛn go̱o̱rä la̱rä ji̱ jɛ nɛ. Lan, ba la̱rä gua̱a̱ wä nɛnɛ ji̱n, ɛ ji̱ ram kɛl mi ciɛ gul kɔk. A rat ni thim ni mi näk rɛ. Ɛn la ruac ran straight. Kɔ cɛ thil option bi kɔ ruac kɛ jɛ ji̱n kɔk ɛmɔ. Kɔ mëë ca yɛn ɛnɛ, duac kɛ kɛ wäär 24/7. Nin wäl bä rɔ ti duac kɛ Ji̱n ba la thur ni kuan nööŋ kɛ ŋäc yɛ puɔ̱ny ni kɛ dɔ̱ŋ. Ba thur du nööŋ, ba thur may wur ga̱ny nööŋ, ba thur cuɔl biɛl ba nööŋ. Ba lat nɛnɛ ji̱n nɛ ti ŋi̱c kɛ wa kɛn i̱ di gɔl kɛ Gambela contemporary issue. Ba lat nööŋ. Mi cuk dual puɔ̱ny ni kɛ duec ala duac kɛ kɛ jɛ cak ku lar kɛ Nhial Dak. Di guic di te raar tɛ. Dee yi yɛn bä kä dɔ̱ŋ dee yi duec kɛ duac kɛ kɛ jɛ. Yɛn dial gua̱thnikun dial yɛn i̱ naŋ diɔ̱k te jäl ni kɛɛl. Mi cɛ yɛ lat cäŋ kac ni kac dee yɛ duec ki dee yɛ moc kɛ diɔ̱k. But kɛ confidence tekɛ kɛ guɛc jɛ thil mi cia lat la thuɔ̱k. Cä ni dee go̱o̱r dee ciötkun dee lat. Ji̱n mi lɔ̱ŋni lɔ jiɛn bi wä kä kumɛ mi ci ji̱ go̱o̱r bi ji̱ näk mi bi ji̱ yɛn mɛ dee ji̱ ŋɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ni. Yic ɛ wi̱cdɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ci ji̱n a marar tha̱a̱ŋ kuey. Cɛ jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ a ji̱ ram kɛl mi kɔk ɛ mɛ te kɔn kɛl. Ci ɛn kärɔɔdɛ bä kɔn diaal kɔn i̱ dee gul ni jal kɛl ci ni gul kɔk. So gulɛ ji̱n thalatha. Ka̱n buɔla ni yan ti thalath ni. Go̱rɛ bi liŋ dä kɛ bi ŋa̱c agua. Thil mi lɛl kɔ rum kɔn ji̱ nyɔm mɛ wi̱ny muɔ̱n gurɛ ji̱ kɔ rum kɔn jɛ. Ini guadɛ nyar lɛm. Ci ji̱n guadɛ nyar lɛm. Kɔ mi ji̱n ram mi ci lɛ jiɛ ci lɛ jiäk nɛ bi jiɛn kumɛ di nɛ ma käru. Kɔn nɛ de jäl kɛl kɛ jiɛ ka kɔn ta kɔn cieŋ jiɛk alɔŋ ni. Kɔn ɛn bä lɔ bä wä kumɛ. So mɛn bä lɔ lat bä nɛ mɛ lɔ lat nɛ bä na lɔ luäk kiɛ bä nuɛr lɔ luäk kɛ duɔ bä nuɛr luäk kɛ jɛ. Gin gul te kɛɛl kɛ tikɛ mistiri mi gul lat kɛ piny. Mi gul go̱o̱r bi na nɛkɛ jɛ. So which is te ji̱ ram kɛl kɛn i̱ tial tin go̱o̱r nɛnɛ näŋna. Cɛ ji̱n nhial dak lul cɛ puc kɛ ji̱ lɔŋ. Kanɛ lip kä ji̱ nɔmɔ. Ɛn ɛ gil thun min ɛ gre. Kan bola ci in friend wa thok live dɛ bä jɛ block already. Cɛ nɛ go̱o̱r bä waŋdu ma nyɔk nin. So ku ti ciöt kum dan ti la cɔl i̱ window ini. Kɛ tɔn jäl yɛn kɛl mi̱th yɛn kɛl ɛ nyɔk. Gua̱n tɛɛru ci dee mi̱th kɛ jɛ kɛl kɛ jɛ ram ɛ näk jɛ. Gua̱n tɛɛru mi gua̱n tɛɛru a gua̱n tɛɛru mɛ guut ɛm. Näk yɛ rɔɔdun bia rɔɔdun näk cia jek cia jek bia rɔɔdun näk. Cɛ inäk kɛ nhiam okay. Cɛ inäk kɛ nhiam okay. Thilɛ gua̱n tɛɛru mi di loc kɛ jɛ bi surrender bi wä kɛ jɛ. Kä ci gɔ̱a̱r ti kɛ ŋiɛth. An ci thok kɛ master. Thilɛ mi ŋɔŋ jɛ di lät kumɛ. Nuäär ri ŋuan ka nuäär ri ŋuan nhɔk kɛn ji̱. Ci dee lɔ wä kɛ kumɛ mi ci jiɛk mi go̱o̱r ɔ näk ji̱ kɛ yɛn ɛ ji̱. Which is mɛ gul kɔn tɛy. Gul nɛy kɔak ma lɛn. Kɔk nɛy kɛ piny. Gul nɛy kɔak. I̱ dee mɛrɛ jɛ thɛth thalɛ bä. Kui̱ la wi̱i̱ mac wut i̱ jɛ la mɛrɛ jɛ mɔ, bi lɛ wä cuɔl dak, cuɔl biɛl i̱ jɛ la mɛrɛ jɛ mɔ ni. Rath in mɛrɛ jɛ, jɛn mɛrɛ jɛ nhiam. Thil duɔ̱p di nan näk kɛ jɛ kɛ piny kɛ bi lɛ wä kɛ kumɛ. Ɛ ci ni ya ma kär kɔ, ni di jäl kɛl mi ti ram kɛl mi thiay, bɛ gan man jiök gan mɛ guak go̱r jɛ nɛ. Ɛn cɛn go̱r nɛnɛ, bi nɛ mɛ lɛ tuɔk nɛnɛ. So li si thakala kɛl. I̱ mɛn gi̱th ɛ gua̱t tɔt lɔ̱ŋ ci duɔth, ci rɔ dee bä yɛr kɛ mɛ carɛ ca sath. Ci kɛn mɛn cieŋ gi̱th kɛ Zelalem. ስለዚህ Gambela contemporary issue mɛ gɔrɔ kɛ kui̱ ri ŋuan kɛ. Mi wa ben kɛ mɛrɛ jani tin ci tuɔk tin ci lat la ji̱n puɔ̱nydu. Palɔ nɛnɛ dee weny i̱ kumɛ dee yiɛn i̱ ji̱. Gi̱n cɛn bi la lɛt kɛ ti kɛ gaat. But mi wi̱i̱ respond. Jɛl kɔn kɛɛl i̱ ciaŋ. Ya lo mɛrɛ jama na gɛr ci la lo. Ya lo mɛrɛ ja. Puɔ̱ny thäŋ kuɛ dee yiɛn ji̱ nyɔk cɛ dee cɛ, instead of dee muny ji̱ kɔŋ. Dee nyɔk ni ji̱ loc kɛ thi̱ji̱n. Gin, ti kɛ gaat, ti kɛ gɔl, ti kɛ family, ala dɛr gɔm. Ko ci wä thi̱n gɔn nɔ jo̱o̱n ni jo̱o̱n ni friendship dan cɛ thuɔk. Ko ca ɣɔn gɔ dee kɔrɛ kɛ telephone, ci text ci loc, la guic ni jɛ, which is ci rɔ kala kalo ma lɛn. Ko ci rɔ kala kalo, ciao. Kɛn gɔ lɛl kɔrɛ kɔn ji̱ nyɔk, yɛn nuɛri, min dee lar yɛ wä nɛnɛ. Cua iwä kä Manaria, jɛn information go̱o̱rä kamɛ yɛ, ran ci wä thi̱n, lia̱a̱ ŋot ja thi̱n. Okay. Bia te mal.